Cing vai igla. Nona ko bang ke nilitum ciri sisi patik lah, ciri sisi patik loh. Lapen la soteng sila toara mokhata me patik pon loh. La plotting ke joy pan lapen muafit arrangement ke me pan rong group kabuche. Lapen dak tu market set pipineta dolo school fan provision lang fan medical fan lapen field dolo lapen. Ang tolong lek bag doi. Dak 3,000 bag dokok ta tek above the exactly tumta pule pun pelang hai ta 3,000 bag donai jitu ke lang teng teng te di la physical idea ke lang teng te Normal ni labang solong le hampu mai lo ni ke. along le hem pu pu ke ahok ala me dana na karbing long ke karbi tum si long le hem pu lo ene ke bang ke than bajo belan lil exact ke chini inde hai sami bisiko dak ili tum kenang sot bang ke la lo itu border area mopen aja tum ta pulo lapen ili tum dak arleng tum mana ili tum keteng thipne ya kenang sot bang la halo ladak lasuria penana danger bang daddo bang asutum nang pet bom tang lo non ephang ke bangi lason jong si tum la border area jong si litum arleng tum karbi tum bang cerai kon dun tek thip lo tang te non ephang ke bangi ari bang penana ki sung do ko che la si hola so a logic pen bala so kamatha pen si nilitum dak jati dhorom jipupe pin pen mane is vesakar bi jipupe pin pen dak pangrumpet pen si karbi arong rong kang thimason si pinchong bo si nilitum laso target pen si nilitum dak chelang pen si rong ka bochi fan si nitum ke balo lang che karbing lung pan angtan itum akorti itum jong si labang so long le aning hang ni putel lang itum pek on la pegat bola ke angtan karbi puno aning hang atu man bang ke bala committee ben chingwai nang chingwai lo tang talang ditum han tami most welcome our side arleng phanchot lo kari phanchot lo ke kaprek phan ni tum dak jokon pe okol karbi lo angtan men jok lo plans do tame by dimasau ke do karbi tum tame tak wang talang litum pan most welcome pariet bian ta merat arlo heri rizal na tanan ta misen Ini don kan bang mu jetong ada. ni tum non don more than 400 ke dolo da He ma jikim kini he ma tu pelo bang cing. ma hem pa jing ke during la election a phi ta me aprang na me la election aprang lo ja kong do to da ja kong do ma mang heri bom la po ja la to war bonai pier lo non la pen mani tim ke GCB a biti pa chi hut bom lo Itila dak la kapre tum ke wange to maning hang do putia pini aki joy masih long lepek ma mate. kali labangan ni tum dak ka pathik do ka parai do ni tum mane da ni tum la ki pitang tu manta 22,000 lo da pen pini segar kli banda 3,000 2,500 ke labang atau 25,000 ke ni tum ke ching riyad lo Inut pen lo la kopi aphan non la GCB non la batai siwa le pasur ri chu aprang ni tum pasurat lo pang thai lab lo chun plin lo amat la pula ben amat ing samduri amat ako 500 se abawang thu ho la si non na ako la ta GCB non na kampang cheng phan pusi ako poisa ka chirung thunang lo non ni tum Labang solong le long bagi pesin le tum ning the mate. ni tum ke kelong phan weng un an ke chisong kelong phan bang ke Jadi fansi kini lo. Chokoma nilitum dak Nagaland ke dai a border area long nitum chingrum pet pen nitum dak long le ka do kholi bu phansi nitum kadu ka be chingrum pet pen sini tum dak do kholpo karbia rong rong amenta ir det lo rong karbia rong Dimapur ke dai la horian Nohor langsung pusini itu amen rong amen ta seng ingat lo lapen koson ki klaim ke damji make pinita than thili kar kita padolo jakong orang arnam benta cohang lo lapen ke akati ke ding mandapamu pen birta cukuri bom lo amala tumange pini hala sie mandapamu pen phone contact bom lo sie manga poro wedet lapen dak local emisi mata poro we nang ci tawnu ne lo busi alang tuman contact cukuri lo ha la tumong si do sonte 500 se ni tum jakong ke
intang tu mucaji polo sita menon ke po vitame patumi election ala men declare lo pot bang da duty jiklam na ko lo lasi non bang ke nilitum dak ladak long le kenangi po tum an ke nitum cingrum pet pensi nilitum dak kaduk ki heri lo ki klem ke dam ji afan anamar ni ta klem polo lasi lapan chot lo nililam ke nang de pini ke pek ke authority tu mana lo bang ke ha sa ni tu mangke kelongi pan mangke ni tum chesong lang apar nang pipe nang pi ya tum ke la authority council la tum na lo CMEM tum lan cholo Nang kok gila kok oke. Dorang kan ada.